continue, the Network for the Defense of Democracy and Good Governance, dem don call on President Muhammadu Buhari make e initiate probe inside the finance for inside the Rivers State. The network, when e bin dey yarn to newsmen for Abuja, sama claims of project wey dey executed by the Rivers State Governor Nyesom Wike, say na big lie and e dey misleading. The group dem still accuse the Rivers State governor say e marginalize residents for the riverine communities for the state, say no korokoro life-transforming project for the area, and wey don make the residents dey live for ogbonge poverty. We want to make the Rivers State government publish project dem wey dem don do for the state with that our money wey federal government dey give all those of us communities wey get oil for our land, say make we dey use maintain that spillage dem wey don worry our community, the earthquake dem wey dey worry our community, so that we go fit use am build, even na bridge we want o, even na school we want o, anything we want at all, that money na we go use build am. But you know say the money, the federal government pass am through the Rivers State government as the people wey dey lead the state, so that they go use this money from their hand dey develop these areas. But our own problem is say the state government no dey do exactly wetin the federal government or the money dey suppose to do. They use the money for another thing altogether. They dey use the money dey develop their own side wey no even get oil, wey no even be oil producing communities. Na im make we say make dem publish and identify the project wey dey use the 13 percent proceeds do. Then make dem also identify the project wey dem don carry the monthly allocation. Our people wey dey for water side wey no happy, dem no get development, no road, people are dying of malnutrition and other things. That is why we say make we come for public, come talk am, so that people wey senior for up there government, make dem help us look into our matter. That time wey for last year, wey EFCC say dem wan come kpake the commissioner wey dey hold money for Rivers side. Hello? Now we come hear say they collect for counter of Zenith Bank plenty money, 118 billion naira, wey they go collect for that counter. And there's nowhere in this society where we dey where person go go for counter collect that kind big money. That is why we are asking the government to show us wetin they don do for those our riverine area. No be say when they collect money, they go for one Obiako and one the other side, they do road. They forget we our people wey dey bring the oil money, wey get the oil. We all in the riverine area, na we dey vex like this because na we dey produce 60 percent of the oil wey we dey use for this country.